Ci, tirta yatra lan. Sekan nak ci bin pidan kal tirta yatra né. Tirta yatra, purnama niki luung sajan déwasané, Ci. Masa? Oh, kita tirta yatra, ngaturang bakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa ditu. Wih. Oh, pang nyak raga hidup raga rahayu, pang ilang Covid né. Itu tujuannya, Ci. Piot. Piot. Sing ada déwasa ayu, setiap hari itu déwasa ayu, Piot. Purnamané belum. Kéngkén cai masih nawang bedag polih. Ah, purnama. Adi tumbén sih ngelah hitungan tirta yatra. Ngipi apa biasanya? Ngipi melali. Ke pura-pura kayak ngipi, tak? Cai matirta yatra pun melali. Melali sambil tirta yatra. Oh, melali ke tempat suci tirta yatra. Sambil ngaturang bakti ditu. Daripada melali ke diskotik. Eh, belum ada sana. Milu cai, milu cai jak dua. Nu déhan percaya jak betara lokal. Yé, kéngkén maksudné? Kéngkén ya. Kéngkén maksud ci betara lokal, kéngkén maksud cai né. Raga ningeh-ningeh to, lamun tirta yatra ke pura-pura né kéto-kéto to, betara lokal, eh. Maksud cai betara lokal, ya? Kayak to mati ke alam kéto-kéto déh, bé. Oh. Ya, ceritain. Is, ini di agama diajarkan itu pang harus menuju Sang Hyang Widhi Wasa. Makanya pidan-pidan to moksa gitu. Ini orang moksa tam jagaditam, ya caiti dharma kéto. Sing ada, sing ada betara lokal, ya, kadén ci wartel betara cangé. Ada lokal internasional. Kéné bekapa-kapa maca buku. Eh, sing ada. Aké Bhagavad Gita né tebel yang to. Betul baca, cai? Betul lah. Udah, cai? Enggak lah. Betara lokal, internasional sing ada, sing ada kéto. Setiap di parhyangan suci utawi tempat suci, semua isinya Tuhan, Ida Betara, Ida Sang Hyang Widhi. Percikan sinar suci dari Ida Sang Hyang Widhi itu menjadi betara. Nunas taksu, nunas kerahayuan, keselamatan, nunas merta ditu. Agak panas. Wah, bisa jadi. Gitu. Patuh, patuh suhuné. Men cai ngorin ada betara lokal né, boleh kéné-kéné, bang ngajak sing percaya jaga Hindu, bang. Wis, né. Jelema né suba terpercaya né ngomong kéto, aké kan percaya. Sing ada, ngomong kéto, sing ada percaya. Setiap tempat suci, parhyangan suci, pura, semua isinya betara. Makhluk sing to? Sing ada makhluk-makhlukan kéto. Yén makhluk-makhluk to ada di grembengé, di tukadé to, mara makhluk gaib adané, alias gamangs. Sing ada, Ci? Apa ya? Ya, yakin. Milu apa sing? Tirta yatra né. Coba nyewa mobil, telu coba nyewa mobil. Né. Ini kan pejabat jadi to. Oh. Itu orang bidang mekemit. Man panugrahan. Man panugrahan. Taksu, taksu. Bulan tung dina né. Oh, di. Dadi pejabat lantas. Sing dadi ngawang-ngawang cai betara lokal internasional ngiring jani tirta yatra raga. Sing ada unduk raga mati bendan ker mandi ditu di makhluk-makhluk ento dogén sing ada kéto. Yén raga sembahyang muspa nunas ica pasti sampai tujuan éngkén. Ring leluhur raga maru. Suud ring leluhur, leluhur ngaba doa raga ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa pinaka antena to. Misi mati daerah ditu ke betara lokal, yén ci mati kan mati lah né ci ning ngorin to ten mati lemané. Mun ten mati mara ya. Semua orang mati akan menuju Ida Sang Hyang Widhi. Amor dengan cinta menyatu dengan Ida Sang Hyang Widhi tergantung dengan perbuatan karmanya. Eh, Pak Karma mati? Wih, cicing karma, karma perbuatan. Eh, pané ngorin awak itu sok dua busana sih. Sok dua tuh ngorin, ngorin, ngorin. Nanti ngorin. Madé, madé. Kita harus mendengarkan dari banyak sumber nih dan kita mencerna sendiri itu sebenarnya. Tapi kan madé kan sing ahli agama lah. Nah, jadi gini, Bro, Yot. Bé mani jam kuda? Bé mani kita berangkat jam 7. Jam 7 pagi. Jam 7 pagi, karena raga naik boat, naik kapal. Oké, barang nah. Kan, mun cai sing dadi orang betara lokal, internasional, lokal-lokal kita bin. Siapapun yang melecehkan, nah, siapapun yang melecehkan, ya, cai. Sing dadi ingat misalnya, siapapun yang melecehkan, menghina, apalagi tidak meyakini dan mempercayai keberadaan Ida Betara sané malinggih ring parhyangan ring dija jebag pura dija ja. Taksun cai né ker juanga bin. Inget to. Inget to. Sing maya lah to. Sing maya ker juang bin taksun né karena nunas ditu jani ker juang bin. Rejeki ci ker ilang. Oh. Oké, oké, milu, Bu. Angkihan cai né bisa cabut sing dadi, nah, kita harus percaya dan yakin bahwa Ida Sang Hyang Widhi itu ada melalui Ida Betara né. Itu asané. Berarti biaya-biayané jepan SMS nah. Cang biayané makejang karena cang manut ring Ida Sang Hyang Widhi. Oh, gitu. Oké, sujatiné nak sing lah kécér. Ento makané ci sing nang milu. Nah, lamun ente lakar main makejang aké bareng. Demen sih maturan-maturan gitu. Demen aké. Nggih, Pak Kepiak. Nggih, Pak Dé, Pak Dé, Pak Dé. Pak Dé. Pak Dé. Mun cai udah sing lah pipis né kéné. Ah, gitu deh. Cicing cak bandarané aké main pipis transport. Pokoknya Pak Dé nawarin sami nggih. Gimana? Nggih, sampun nggih. Ampun termasuk akomodasi, Pak Dé. Semua sami. Semua sana. Aké nyilih pipis malu. Oh, nggih. Kenapa ya carané nggih? Nanti pahalanya bagi dua lah. Nggih. Percaya sih ini? Percaya. Percaya. Uli pidan percaya, dia pura-pura deh. Sudah di kéné kita, Win. Cuma kali biaya. Percaya nih, jadi Betara nih. Percaya, percaya. Terus sampai menghina aja. Asal saya kok yang menghina. Udah main pengalaman. Orang main mau bani nengkik-nengkik. Berarti menghina nih. Nah, Bang, Bang, nengkik aja, Bang, Bang. Harus percaya bahwa di Pura Parhyangan Suci itu ada Ida Betara. Nah, nah. Eh, Om. Terus, terus. Gawe alih, Pak, alih, Pak. Nah, nah, aduh, méh utang malu. ULPD tuh.